not be a priority need for housing, and then there's people the same age as them that aren't priority need because they haven't been to prison. Diolch yn fawr, mae hwnna yn swnio mi yn ôl y ddau gwestiwn yn clymu'n ei gilydd ac yn gwestiynau perthnasol iawn. Why should people who get into jail get priority need for housing over others? Swnio'n sylfaenol iawn i mi. Irfan, o bosib bod hwn wedi dyfaes di radda? Byddai'n ateb y cwestiwn am pam maen nhw'n cael blaenoriaeth, ond dwi'n cytuno bod angen i edrych ar ymyrraeth cynnar. Mae gennym ni wasanaeth cyfiawnder ieuenctid Gwynedd a Mon. Mae'r gwasanaeth hwnnw yn edrych ar helpu bobl ifanc sydd wedi troseddu ac hefyd rwan yn targedu pobl ifanc. Da ni'n targedu sydd cael ei gweld fel risg o droseddu. A dwi'n meddwl bod rhaid yn edrych ar ymyrraeth cynnar a gweithio eto ar y cyd, nid yn unig o fewn gwasanaethau iechyd, gwasanaethau cyfiawnder, ond hefyd efo pobl fel yr heddlu, iechyd, addysg a gwasanaethau gymdeithasol efo'n gilydd. Diolch yn fawr. Iwan, oes gen ti farn yn fan hyn? Ia, mynd yn ôl wrach at y cwestiwn cyntaf lle, o ran tai i bobl ifanc a wneud yn siŵr bod pobl ifanc yn cael y cyfle i gael mynd at dai lle. Eto, swn i wedi bod tai a gwaith yn gorau bod yn flaenoraetha ar gyfer unrhyw awdurdod mewn ardal wledig lle. Hynny yw, mae'n wneud yn siŵr bod gen bobl ifanc mynediad i dai a mynediad i waith yn amlwg yn sylfaenol yn hollol allweddol. Ac eto o ran tai, mae rhai pobl ifanc angen tai fforiadwy, mae rhai pobl ifanc angen tai i'w gosod neu i'w rentu, a mae rhai pobl ifanc angen tai falle i'w prynu. A beth sy'n bwysig ydy bod gennym ni rhyw fath o ddigon o ddewis yn y farchnad dai yma yng Ngwynedd mwyn ymateb i hynny. A dwi'n meddwl eto mae yna le i ni datblygu a gweithio llawer agosach efo'r cymdeithasau tai yng Ngwynedd. Mae cymdeithas neu cartrefi cymunedol Gwynedd wedi cael ei sefydlu sydd yn gyfrifol am tai rent ar draws Gwynedd. A beth sy'n bwysig yn amlwg ydy wneud yn siŵr bod yna gyflenwad o dai addas i bobl ifanc o fewn y stoc yna. Mae gan cartrefi cymunedol Gwynedd tua 6,000, 7,000 o dai yng Ngwynedd. Felly mae hynny yn agos i 8% o holl dai yng Ngwynedd merchnogaeth cartrefi cymunedol Gwynedd. Felly mae'n allweddol bwysig bod yna ddigon o ganran o'r 6,000 ar gael i bobl ifanc, fel bod nhw'n cymryd y cam cyntaf yna tuag at berchen tu neu rentu tu. Ac mae hwnna yn amlwg yn faes i ni ddatblygu mellach, ond mae tai a gwaith yn ymar ni'n hawliau sylfaenol ar gyfer pobl ifanc yn yr ardal yma. Sharon, dwi'n gweld hwn yn gwestiwn sydd yn berthnasol iawn heno yn y cyd-destun na Gisna sydd wedi galw'r gynhadledd. A'ch profiach chi yn fanno? Dwi'n meddwl, yr ateb i dy gwestiwn di, a i dim yr her i bobl fel ni ydy trio stopio pobl ifanc rhag dŵad yn ddigartra. A ti'n gwybod, efallai yna, beth ni angen gwneud ydy lot fwy adnodda i gefnogi pobl ifanc cyn i chi hyd yn oed cyrraedd y sefyllfa bregus. Ac yn aml iawn, mi fysa ni'n gallu gwneud hynna oherwydd bod ni'n gweithio'n barod efallai cyn 16 oed efo chi. A dwi'n gwybod yn Wynedd, da'i'n sôn am Mon efo yma, ond dwi'n gwybod bod y bartneriaeth plant a pobl ifanc wedi ariannu peilot a mae cartra bo newydd sydd yn ei redag i weithio efo pobl ifanc yn y gobaith cyn cyrraedd efallai Gista, cyn cyrraedd digartra Mon, neu os ydy o wedi digwydd os da chi efo mewn llety preifat efo pethau ddim yn gweithio allan, bod nhw'n gallu rhyw fath o gymodi bod y person yn canol os da chi isio i drio sortio hyn allan. Ond swn i'n dweud na'r her i ni ydy i drio atal pobl ifanc rhag ddod yn ddigartre. Mae'n anodd iawn bod yn berson ifanc yn y lle cyntaf, bod yn berson ifanc wedyn ac yn ddigartra ac mewn sefyllfa o fod yn ddi-waith fel mae lot o bobl ifanc ddigartra. Fe sydd yn oed yn fwy anodd heb y gefnogaeth. A dwi'n gwybod bod cyrff fel Gista, digartra Mon yn rhoi lot o gefnogaeth, ond yn amlwg yn llwyr ddibynnol ar gyllid ac yn llwyr ddibynnol ar grantiau sydd yn aml iawn yn dymor byr ac mewn ffordd allan cael cychwyn ei gwaith da, ond wedyn bod hwnna'n gorfod dod i ben. Felly, yr her i ni ydy trio cael ymyrraeth